llwglyd yma. A dyma Minecraft, dim yn gwybod be fi. Dyma fla 15 fed fi. Ac dwi destyn bama nôl yn fy di bach braf. Ac yn anffodus, hwn ydy rhai efo top rhai olau. Ia, rhai olaf. Dach chi'n gallu gweld fi llew llwglyd yn disgyn. Ac wan di gorau mynd oll fawr rownd o bawd, oll fawr rownd o bawd. Jyst yna, rhedag. Iawn, nes i grab. Mae parkour fi fi'n dda iawn chi. Fe fyddech chi'n gallu gweld un yn barod. Cyflym. Dach chi'n gallu gweld yn fanna. Ac fe fe'n parod, wel, dwi wedi gwneud fideo special ar gyfer chi gyd. Pidwch yn fwy ni fe fe'n fideos, wel, ar sianel llew llwglyd gwahanol. Lle fi fyna llew llwglyd ara. Fi fyna i newydd yn mynd i gychwyn achos o'n i ddim yn gallu ni fwy o fideos ar hwn. Ar yr peth, wel, fi'n meddwl mynaf dwi. Wel, dwi mynd i wneud hwn fatha grisia. Ni'n fel yma, ac wedyn ni fel yma. Wedyn mynd fel yma, a torri'r to. Torri'r to? Pwy sy'n torri'r to ti llew llwglyd? Pwy sy'n torri'r to ti llew llwglyd? Dim hwnna'n ti torri hwn. Gwirion di llew llwglyd. Pwy bynnag. Boom. Os da chi gwybod pwy di Rock and Minjar, dwi'n abod yr person yna. Os da chi'n gwatcha fo yn ffyflon, cofio, os da chi'n gwybod pwy di o, dwi'n gwybod pwy di o. Os da chi'n gwybod pwy di o, da chi fod i gwybod pwy dwi. Iawn, faint o funud o? 3 munud i mewn yn barod. Di jyst yna. Dwi'n meddwl fel sa'n ni grisia fatha. Fel na. Si just about gallu gwneud am fanna. Oedd hwnna'n dim mynd yn o chwif. A fa, da chi wedi clywed bob o chwif. Os da chi heb, wel, mae'n rili da. Un peth i chi cael gwybod. Y peth arall ydy, dwi'n abod o fo, felly dwi'n capture fo o 4 munud. Ac dyna fi neidio mewn. Ac mi lawr i fa ma cysgu. Na i gorffen y fideo yn 4 munud i mewn.